Türk naçê bît bête welatê me îş ket em mal bêşol bîn. De bîtin. Xalê min ewe min cemaeta hinarte em rê sarê kiçke kirewe ema çi îlaqê ge sarê kiçke niye ema çi îlaqê ge alemê kesî niye. Îlaqa me ewe ya sarê Türkî em nakin bên û biçin. Sarê Türkî em dê men'e kin lêre îş kin. Çunku ew lêre îş kin teqrîben 200 300 sal mesba hilî tên barkin em mal bêşolîn. Mesba lanas nefsî tişte. Nuke ji me rêka çu sarê kiçke negirtiye û em xizmeta sarê kiçke da rêkê dêkeynewe û em amadeyne. Ema dewama kariya me ew e ku şîna Tirka em îş keyn. Tirk bila li welatê xwe îş ken em jî li welatê xwe îş keyn. Tirk naçê bît bête welatê me îş ket em mal bêşol bîn. De bîtin. Kes hatiwe bedem dawakariyeke. Na bi xwedê kes nehatiye heta nuke me ca dagirtê kes nehatiye em jî naberdan îlla hindek bên bo me dawakariya me cêbecê bikin. هەموو بارهەڵگرەکانیان بەس بارهەڵگری تورکی ڕێتان گرتەوە ئۆتۆمبیلی بسکە ڕێکەکانیان دەکەن. ئەمە هەموو بار هەرگرەوە ناکەن بێن و بچن تا جادەکە ببیتە قەلەباڵق نەخۆ کە جادێ نەبیتە قەلەباڵق کەس ناهێتن ئیشامە جێبەجێ بکەن.